ding a um in. Nisin a na sêm hitiu. A lopina chu chang dingin. Damsung in sêm zing hitiu. Eimau a kipakman del in. A mêlhoi chu thil hitiu. Sung mantam kotkhak a lût in. Ngun le khamtual leng hitiu. I la sak uh chu, Pathian chu i la sak ti chan chun a la chawl phot tin u, tu'hin i program uh ban in chi thei ding kisinsa tin u. Bible simna i neipi ding nungâk Neihoi ama'n hun lâk hun hi va ko ngal tau hi. Tu zingkal ka Bible châng simna ding ahileh Sam number 118, châng 25 pat 29 chan. Aw Lalpa, lungsiat ah ei hukdok dingin ka hung don la hi. Aw Lalpa, lungsiat in ei lawtinsak in aw. Lalpa min a hung chu mi hampha ahi. Lalpa in a kipat in ka hung maljawl ui. Lalpa chu Pathian ahi'n, vak ei hung pe tai. Thingbâkte chawi kawm in kût mang pan unla, maichâm ningzumte chu hawlvêl tau in. Nang ka Pathian la hi, la kiang in kipâk thu hung gen ing ka. Nang ka Pathian la hi, hung chawisâng ing ka. Aw Lalpa, a phatna ziak in kipâk thu gen unla, a ngilneina'n kumtuang a dai ngal a. Lalpa'n i Bible châng simteu chu in chan chiat ua ding malsawm piak ta hen. Bible simna i neipi nungâk Neihoi chun kipâk thu vak gen hen la, tu'hin kochuam sung a department tin a puan ding poimaw leh puan hung ti. Nitâk program di vak sulang vak hiti. Palm Sunday nitâk dâk 6 leh kim, hun voptu Pa Lamkhanlian, hun hongtu Nu Joykim, Bible simna nungâk Hatmalsawm, thupuan hun a um le, pâkna la Evan James, thilpiak lantu Upa Paulal, thugentu Upa Kaitinthang, hun khâkna leh thingpi latna ti hi nitâk lam a ding i vak suklat hintin, chun kikhop pel le local committee-te kha genkhawm ding point tawmcha um ziakin, kikhop pel le meeting hall ah local committee-te kha meeting vak nei ding i va kihetsak ui leh phan a. Puan ding dang um talo hile, tu'hin i program ban chi thei tin, pâkna la i sakpi ding nungâk Taithiannei hi, zaw leh thilpiak lâkkhawmna um ding hi, ama hung kisak sung in thilpiak i lâkkhawmpi ding Pa Bawipu leh Tangval Palthum ama thilpiak hung lâkkhawmpi leh phan e. Zaw leh a latna nei dingin Upa Paulal. pausanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Sangano chung a a to in, Jerusalem lam zawn in a chia e. Sangano chung a a to in, Jerusalem lam zawn in a chia e. Lopi tak in a lem ui, Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. A lenna'n mipi a sâng a zan, kipâkna thawng in khawlhang a sam ui. A lenna'n mipi a sâng a zan, kipâkna thawng in khawlhang a sam ui. David chapa a ti ve, Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Leng Jesu lamtawna dingin, puan le theubaw lam lhawng in a pha ve. Leng Jesu lamtawna dingin, puan le theubaw lam lhawng in a pha ve. Jerusalem mipi haw, Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Sangano chung a a to in, Jerusalem lam zawn in a chia e. Sangano chung a a to in, Jerusalem lam zawn in a chia e. Lopi tak in a lem ui, Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Hosanna Pakai min a hung pa chu an nunnuam e. Lalpa lopina chang ta hen. Aw lopi pen, pâktâk ka Pathian, la lungsiatna leh hepina kidang tak mai, la chate hinna kipâk leh thanuam tak mai, la malsawmna ka don leh ka mu ka chan thei ziak un leh kipâk leh kipâk thu ka hung tun masa ahi. Tuni nangma lopina leh chawihoina Jerusalem ah la lût ni lopi tak mai hin, la thisan a la tatsate'n bangma liam thei bangma ka nei pua a, Sikkim a hile le, huan a thai gâl a malsawmna hung tuak khawm ah nangma liam thei, nangma dawn thei ah, la malsawmnate ka dawn leh ka chante haw ziakin la kiang kipâk thu gen ka gen kit ngen uhi. Ka hung tuakkhawmte haw zosia hi Lalpa, la lalgam kêk liatna hung chan thei ah, aw Lalpa, nangma chanvo ahi. Tuni Lalpa Sunday collection ahi. A hung petute zosia hin piak lo theilo ngaipi hi diak lo, phal lo sa piak lei hi diak lo in, nangma lalgam kêk liatna dingin Lalpa'n Sikkim ah hung tuakkhawmte zosia hung sawkdawna kipat in, nang in a sawm a za malsawmpiak dingin la panpina ka hung dotpiak ahi. Hun a thai kate ka mu ua, ka tu lut niu kipat in keima thuneina bangma umlo, nang in sunglam gual dai la chap piak a, a nasa thei tamtakte nang in la dal piak a, tuni hin la âng a latdaw thei ta ka um, ka mu ziak un la kiang kipâk thu ka gen uhi. Lalpa, tuni ka chawikhawm zosia nang in ei hepi ei malsawmpiak ngei dingin, Calvary thisan man tam tak ei tantu ka Lalpa doi tak Jesu, la khut thiangtho ka lân ahi. Tu'in Sunday School Union-te kha a hun um la ding vak ko ngal tau hi maw. Le tu zingkal hun a hin Palm Sunday ahina tawh kiton in, Jesu chawihoih a umna hi practical hin neucha vak kithaw leh ka tiu, sawt lo. Minute 1, minute 2 hem chau hi di hi ka zil u hile, nitâk 2 hem chau ka zil u hi, dam leh a kit pha le Good Friday pha leh hoi deu kisingsak ding ka tiu a, a pang ut zosia le a pang thei ka tiu a. Chun, zia skits ka hung thaw zaw phat u le, la le hung sa ding ka hiu. Ka lawite hi hung kisak ding kâl u tawh. Thiam chu thiam bêk lo ding ka hiu le le, zia gual a Jesu chawihoih um ahi ti kha i lunggil u i vak ngaitua kawm kawm ding aw ti in ka hung thaw e. Jesu chawihoih a umna. Jerusalem a tung ding kuan ua a nungzuite pani a sawl a. Jerusalem a tung ding kuan ua a nungzuite pani a sawl a. La mazawn ua khua sawn va chiau inla, khua sung ah la lut phat uh leh sabiltung kuama chungkhâk nailona va mun la tiu in, kuama chungkhâk nailona va mun la tiu in, kuama chungkhâk nailona kihen va mun la tiu in va tham unla, a kiang ah mi a la umte'n bang ding la thap uh hem a ti leh, Lalpa'n a doina um hi ti leu chun. Bang ding a la thap a hem? Lalpa'n a doina um ahi. Sabiltung chu Jesu kiang in a hung kaitung phat un, a puanteu pha in Jesu chu a chuang tai. Mi tamtak in a puanteu pha in, midang inle thingsawl a zo ua, Jesu chu a chawihoi ahi. Lalte Lal! Hosanna! Hosanna! Lalte Lal! Hosanna! Hotute Hotu! Hosanna! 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 Mipite le a tiu ru tin le la tipiu o. Hosanna! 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 Lalte Lal, hotute Hotu, chungnung pen a khin. Tu'hin la sa ding ka ta. Sun leh zan in a veng zing hi. A lalchutpha a pat hin. Bang hem ka limpi lei dot le? Khrista kei ding a thi chu Bible a pat in ka mu tai. Naupangte haw hung ta un. Jesu naupang nina ahi. A lalchutpha a pat hin. Hung un, pâk in chawihoi hitiu. Van gam phaiphulengte tawh. Ka hung chaina in ka kipâk e. Chung a kipâk thu vak gen inla, tu'hin i chanchinpha lam lut ding ta ziakin, tu'hin i chanchinpha ei genpiak dingtu Upa J. Kailal ama hun a doi bang tak mang ding vak ko ta hi. Awle, kipâk a um a. Tuni Palm Sunday, EOC Vengnuamphai kochuam kidin a pat ah Palm Sunday kimat masak pen ni, Lalpa'n dam tak in ei musak a, kochuam mipite zosia i Lalpa Jesu Khrista min in Palm Sunday chibai ka hung bûk masa ahi. Kipâk a um a, tuni'n zingkâl ma tak in khanglaite mapuina'n, nu leh pa bangzat hem tawh khanglaite, Sunday School Unionte haw, hawsan a tin lampi dungzui in Pathian chawihoi in i kiko u. Zingkâl ma tak ah tho i hiu a, nu leh pa tawmngai tak takte, khanglai tawmngai tak takte ziakin tuni hin kochuamte sikin Pathian min in la chung un kipâk thu ka hung gen kit ahi. A imut suak le um thei i hi, a ziak chu zingkâl ma tak ah tho, imut kitup lo bangzat hem um hiu ti he zing ah hun hung mang ding ka hi, hun sawt hung mang lo ding ka hi. Kuama hun chomcha i mat sung ah imu vuangte um lo ah, Pathian thu ngaithakhawm dingin kisa leu hin, ti ka vak dot nopna hintin, Palm Sunday Lalpa'n ei pui tung a, tuni hi Palm Sunday umzia tak leh Palm Sunday message hi midang in gen hen la kingaitha leh ti hi ka lungthim in a um a. A bîk tak in a min vak kisua ing la, Bible a la zil, Pa Lambawi lawi ahiloleh, hotu Pa Thansâng lawi hin gen leu, amau hin hechian dingin ka koi a, amau haw lawi in gen hen lang kingaitha leh ti hi ka lungthim in a um a, ahinla, guat ah ka um leh kochuam ah, ei kiguatna chu tit in tit lo in, he in helo leng le gen dingin ka hung kisingsa zaw. Tuni hin, kei ka hung ding zaw ahi. A bang hileh i het dan dante genkhawm dingin kisingsa i tin, thil dang tampi gen lo in i Bible simna ding lut ngal hitin. Thuthung lui ah Zakaria hin le, Lalpa Jesu Khrista chawihoi a um ding hi a la gen lawk a. Chanchinpha palite, Mathai, Marka, Luka, John hin, Johan cheng hin a gen suk kei u. Himaleh, pakhat hung sim ing ka tin. A dang chu sim da sese, gen u, a gen dan uh kibang lo deu deu in um le le, Mathai a hin hung sim ing ka tin. Mathai bung 21-na. Page number ah 32-na nuai ah, bung 21 châng 1 in pan hitin u. Sau deu vak sim suk hitin, châng 10 chan sim din kisai tiu. Mathai bung 21, châng 1 a pat châng 10 chan sim tai tiu. Jerusalem a tun ding kuan un, Bethphage khua Olive tâng chu a hung tung tau a, Jesu'n a nungzuite pani a sawl a, a kiang un, La mazawn u khua sawn va chiau inla, zia tak ah chun sabiltung pakhat kihen, a kiang ah a no um va mu'n la tiu in, zia chu hun sut unla, ka kiang in hung kai un; ahi'n mi'n a hung dot ua leh, Lalpa'n a doina a um ah hun koi kit pai ding ka hi, ti leu chin, hun kaisak zing in au, a ti. Zia hi jawlneite mang ah a la kigen kha a guitunna ding ahi. Zion chanu, Zion chanu kiang in, En inla, en in, la lengpa chu kingaitawm tak in sabiltung chung ah chuang in, sabiltung no ngei chung ah chuang in a hung hi, ti'n a la hil un, a ti thu kha a ti. A nungzuite a va chiau a, Jesu'n thu a piak gual ah chun a va hiu a, sabiltung leh a no chu a hun kai ua, a chung un a puanteu a phau a, a chung ah chun a chuansak tau hi. Mipite chun a puanteu chu lampi'n a la phau a, a khenkhatte chun thingsawlte a sat ua lampi'n a phau a. A ma lam ah chiate leh a nung lam ah hungte chu a kiko ua, David chapa kiang ah Hosana, Lalpa min a hung chu a vangpha ahi, chungnung pen a Hosana, a tiu a. Jerusalem khua a lût phat in khawpi sung ah mite chu a la so veng vung ua, Zia mi hi kua a hem? a tiu a. Chang 11na tiang vak sim ngal la ka tiu. Mipite chun, Zia hi Galili gam ah Nazareth khua jawlnei Jesu ahi, a tiu. Lalpa'n a thu i chan chiat ei malsawmpiak hen la. Pathian kiang ah panpina don in pauchapna vak nei hitiu. Lalpa, tu zingkâl hin lopi tak ah Jerusalem chawihoina la lût ni champha ka tung kit tau a, la sia law tinglo tak mai hi. Chawihoi a la umna thute tângkopi dingin la pulpit thiangtho in ka hung ding a, keima in bangma um puai, lungsiat tak mai in la thu hing hi nangma'n hung puangdok ah, kei hi a gendoktu mai ei mang ah, ka hun zosia la thagau in ei thuam dingin la kithuapina ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. A masapen in Palm Sunday i mat sin uh leh, a lian a neu in Hosana ti i kiko uh, lampi dung ah i kiko uh hi Palm Sunday mang ah i kingai uh ahi. A um zing tak hile hechian lo kitam ding hi. I neu a pat hung kiko a Hosana chu bang kigenna hem ti nasan i hechian lo ah, kiko kihi a la hi sek a chu. Tuni a hin Hosana kiti pen hi chu a tângpi'n ah Jesu Khrista hi chawihoina tawh Jerusalem lût ahi ziakin Hosana ti hi chawihoina'n i la ngai u. A um zia tak chu i ngai bep hilo, mat le i mang mai ta. A um zia tak chu Bible thiamte'n a hung sutdaw dan un, Hosana kiti chu hukdam in ahiloleh hukdok in tina ahi. Bang ziak ah chawihoina sâng pen tawh a lût hun ah hukdok in ti kiko ahiu em mipite kha i ti leh, Jesu khan khawvel a len sung ah khan thilmak tampi a bawl a, a gingcha le a um u, mipite'n a thilmak bawlte kha mu nuam in a zui u, a zui dup dup u ahi. Himaleh, zia lai tak ah kha Rom sorkar kiti hi powerful tak a vaihawm, Judate hi Rom sorkar vaihawmna nuai ah hinkhua mang ahi ziak uh khan genthei a kisa ma ma ing u, amau thu ah hinkhua mang theilo hi ziak uh khan, thiamgau Lal Jesu hi Judate lal ding ah hung piang ahi nak chun, ama hin Judate taksa a saltannau, Rom sorkar nuai a umnau a pat hi ei hukdok ding hi, ti hi kinepna len tak tawh a la um ahi ziak un, zia khan Jesu hi Jerusalem ah chawihoina tawh a lût ding ah hin, Jerusalem khua hi Judate i he suak kei u, chiakân kût mang ding ah Juda gam zosia mite Jerusalem ah a la chia khawm lai tak uh hi nalai ahi. Zia lai tak ah chun Jesu hi chawihoina tawh lût ahi ziakin, mipite chun kum khat ah khatvei chau Pathian hona ding chance nei ahiu in, zalen lo kisa ahiu. Ziak ah chun a zalen theina ding un, Judate lal ding chun ei hukdok hen, ti a kiko ahiu a. Zia chu, zia lai tak chu Hosana meaning ahi ti hi tu zingkâl hun a hin i hetsau leh le a vêl in ka va gen kit hen la. Rom sawlkâl nuai ah hinkhua a mat uh khop ma ma, hukdam ut, zalen ut ahinau a suklatnau, Jesu chun ei hukdam ding ahi ti'n a gingchau. Zia ding ah chu hukdok in, hukdam in ti a kiko ua, himaleh a ginchâk gual uh a la hi ta kei pua. Jesu khan khawpi sung Jerusalem a lût ah khan, ho lamkai ti i ti diam, sakhaw mite khan a nungzui mi tampite kha Hosana ti a kikote kha a vau ua, la nungzuite vau thip in a tiu a. Himaleh Jesu'n, zia mipite hi a thip u leh le suangchang bêk kiko ding ahi a ti kha, ama haw lawi husa kha hi. Ziak ah chun tuni hin Palm Sunday a Hosana i tiu umzia meaning tak chu zia chu ahi ti hi ka va gen masak hi'ntin. Palm Sunday i ti phat leh, tumbâk ni, tumbâk Pathian ni ti leh ei pau chu hi pen ni. Mizo lamte'n tumkau ni a tiu a. Zia gual ah chun tuni hin Lalpa Pathian chawihoi ah hinkhua i matna niu ahi ziakin, ei un le Pathian hi i lunggil tak ua chawihoi dingin kisingsai tin u. Palm Sunday umzia tak hileh i lunggil zosia, i theina zosia, i sunggil lam ah i mihing hina tawh, i ginna tawh Lal Jesu i chawihoi niu ahi ti hi he zing kawm in tuni hin Pathian thu va ngaitha leu hin ti ka doi ahi. I Bible simnau chun sabiltung kihen a ti. Sabiltung kihen a kiang ah no um a ti. Thuthung Thak ah, chanchinpha dangte khan sabiltung no a tiu a. A mu dan uh, a gen dan uh neucha cha a kikhia. A khoi a bang chu hileh sabiltung a chuang ahi. Sabiltung i ti phat leh, nidang ah Judate hun lai ah sabiltung hi chu gancha lak lak ah gancha nuainung, in gan a le pom thei le hilo, wild animal, gam nuaisa le pom thei le hi mang lo ah, hinkhua kichiak lo tak ah hinkhua mang ganhing khat a la hi dan ahi. Himaleh a mi kimkhatte chun a kivâk ua, in a hen u ti kha, a vanpu a mat sek uh hi. Zia gual ganhing, Judate khangthu a mu tawm um tak, ngainiam um tak i Lalpa Jesu'n a hung têl khel khel hi. Tu khang ah ei uh Khristiante, mi nuainung pente â ding ah lampi ei hung siampiakna pakhat ahi ti hi i het ding un a doi um ahi. Sabiltung kihen, va tham unla hung kai un a ti. Tuni hin Pathian eimau ah chawihoi a um theina ding ahi, a kihen bang i nei um, ngaitua hitiu, unaute haw. Ken le Pathian lunggil tak ah ka chawihoi theina ding ah ei dâl hi um sek ah chu, nang u le um dingin ka hung gingcha ahi. A ziak chu mihing i hi, duâmna gam ah khawsa ahi, lululna gam ah khawsa ahi, mi'n thilpha a gen leh le pom nuam lote kihi ahi, Khristian hi vang u hin. Himaleh, zia gam ah khawsate chun Pathian hoi tak ah, lunggual tak ah i chawihoi theina ding un bang hem i hen um? Tuni hin i phel u ngai ahi. Marka zik khan tham, hung tham unla hung chawi un, hung kai un a ti. Mathai in hung phel unla a ti. A khoi a bang chu hileh, mihingte hi sabiltung gual ah, a bîk tak ah ei Gentile kochuamte hoi, mihing ah le ei la kingailo, sabiltung tawhbang ah mi nuainung, a nuai a nuainungte ahiu. Himaleh, Pathian chawihoi theina ding ah lampi hung kihonna chu sabiltung kihen a va tham ua, Lalpa chawihoina'n a chung in Lalpa a hung chuang a, zia khan a chuangpa ahi, a sabiltung ahi, chawihoi khawm in Jerusalem a lût uhi. Tuni hin kingaitua hitiu, bang a hem i thap ding uh um, i phelthâk ding uh um ngei in a, phelthai tin uh, Jesu chuansak leu hin. Tuni hin Pathian chawihoi thei ding i hiu. Lunggil tak ah, ti tak ah Pathian i chawihoi theina ding un, tuni hin bang a hem i hen i nei uh, kingaitua hitin u. Zia chu tu Palm Sunday hi a hin thamthai tin uh, Lalpa Jesu Khrista doina zawng in mang leu hin Palm Sunday mang lawkte hi ding i hiu, ti hi a pakhatna ka vak gen nop hi hen la. Lalpa'n doina a nei ahi a tiu. Tuni hi Lalpa'n doina ei nei ah, gitlo suak ah pat ah ei tandok ah, i kihennau Setan khau ah kihenna ei tham a, tatdawte i hi tau a. Zia chu tuni hin Lalpa'n mawk um ding ah ei tatdawk hi lai zang lo ahi. Doina ei nei ahi. Bang ding ah ei doi? A sep ban sêm ding, khawvel zosia ah chanchinpha gen ah, Lalpa nasêm ding ah ei doi ahi, ti hen. Tuni hin Lalpa'n ei doina a um hi ti he chiat hitin uh. Sabiltung gual ah nuainung, mi mu tawm mihingte hileu leh Lalpa'n a mawk ah ei mawk siam hilo ahi, doina ei nei ahi ti he hitin uh. Zia ding ah chun i lungthim uh pe thak hitin uh, kochuam mipite'n Lalpa lam ah kile kit hitin uh. I lungthimteu Lalpa chuan theina dingin, tuni hin Lalpa doidan a mang dingin i kichial uh ahi. Marka zik ah khan, zia mite thip le le suangchang bêk kiko ding ahi ti. Ama chawihoi ah kiko ding, mihing um kile le suangchang kiko ding ahi a ti kha. A um zia tak chu Thuthung Lui lam ah Balaam sabiltung ah a chia a, lampi ah van angel in a la châng a, soi a ti'n a sawi a, himaleh sabiltung a chia nuam diak ta pua, a tawp in a hung paudok a, sabiltung hing le mat ding umlona mun ah sabiltung le hung paudok thei ahi, Lalpa thilbawl mak dan chu. Tuni hin niam talua kisa puai tiu, sabiltung sâng ah lul zaw i hiu. Lalpa'n matnopna ei neite a hin, bang lam pang ah ei mang ding a hem ti chu, ei mat didan kibang chiat pua'n a, khenkhatte chu thilpiak ah Pathian nasêm ding, i nei lam tawh kidungzui ah Pathian nasêm ding, khenkhatte chu a sep a sêm ah Pathian chawihoi ding, khenkhatte chu la sak ah, khenkhatte chu thugen ah Pathian chawihoi ding leh i hi theina zawng chiat ah Pathian chawihoi ding ah Pathian in doina ei nei ahi ti hen, tuchung Palm Sunday ah pat a hin i lungthim uh gel thak in, Pathian lam ngan, Pathian doidan ah, Lalpa ei doina sukpi tin guan hinkhua mang dingin, tuni hin Pathian min in i vak kichial ahi. Lalpa'n a thu tawmchai gente i chan chiat in ei malsawmpiak hen la, chan chun hung gen ning ka tin, conductor khut ah hun pe kit tang ka. Chanchinpha ei genpiaktu Upa J.S. Kainul chung kipâk thu vak gen inla, tuin la pute'n la khat la hawl unlang, chuleh hun khâkna ei nei piak ding, thingpi latna Upa Kaitinthang de. Nitâk lam program ding hi dan kha secretary pu'n a sim ta ta, ken hung sim ta tang ka tin. Tuin mipi leng un ding i tin u. ka thagau chawldam ta'n a. Ei tanpa mêl ngei, van a in ei bawlpipa hi ziakin. Ka lungdoi chi masate'n ngâk la in ei hun ko ui. Thina lui a kikhen lai kha ka ngaitua. Hun vam pen sila van khawpi kotkhak ka tun phet le, mitthi lutna umlona ei puina, kumtuang in pâkna la sa'n um ding hi ta maleng le. Ka hukdampa mu masak pen chu ka nuam. Thina lusunna hem buaina bangma umlo ah, tu zingkal program ding ka lungguang ka le khat mai cha ka le zik in, Lalpa nangma'n lei law tin a, ka hunte haw mang zo thei tak ma le pui zing le kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, sabiltung no zing le nangma'n lopi tak ah chawihoi a Jerusalem lutna la mat thei hileh, sabiltung sâng ah la hepi, la khutsuak mihingte haw nangma lopina ding leh nangma chawihoi lopna ding ah la mang thei hi ti hi Lalpa, ka mimal tin uh ka ngaituana ah ka nei u, nangma mat tâk hi ding ka kisak zaw thei thei ding un, tu zingkal a la chanchinpha ka ngaithâk uh thak tak in nangma in malsawmpiak dingin lungsiatna ka hung ding hi. Tu hung kikhen ding ka hi tau a, in mai thingpi dawnkhawm ding buatsai in a um a, Lalpa, ka thingpi dawnkhawm mite haw zosia ka taksa ua ding hisêlna tawh kituak a nangma'n a thak tak ah ka chan chiat uh ei malsawmpiak dingin la panpina ka Lal Jesu min in ka don ahi. Amen.